Nute ho lang de vo. Na du nam? Kipa me kipa na du la pa ya. Tu chung PTM ministry. Tohgon na noi a, an ngol fasting. Jingkah le an ka ngol uva. Nilhah lang tua hi pung 4 vela hi, an ka neh uvai tai. Chi neh le chah hin podoh hi. Pa hi, Ginto, Golhang min in an podoh hi. Podoh teni, Pathen phattheiboh hen. Amen. Ahon teni an kap doh. Kan kap doh de hi. Ka de. Ang cha. Na du mong mong, na du mong mong dan o hi. Tunia. Pathen mite taona a. Tha le jonga pan hin la. Nute ni chunga kipa thu sei ve, amate ni hin. Meisa lah, tuisa lah, athoh hana. Genthei tah a, neh le chah an sem a, tua hi neh ding an suan hi. Kipa me, Pathen phattheina boh lhan. Oh. PTM a dinga, tucha ni hian hi. Sum hi lhan hi ta. Lim lang kikap doh hi ta chu. Tu chunga neh le chah podoh Golhang he min e. Pathen in phattheiboh hen. Che he. Le pa he Ginte family. Ahi amo insung jong. Ahi nupa kito kihouto lhana. Kilangto ta. Pathen natoh khom. Ahi nga. An choh va. Ahi ka neh khom hi amo family jong Pathen in phattheiboh hen. Lamkai ha neh vo. Sa seh seh ka neh lou piu. Changma jong neh kit nalai. No me. Ang chu. Oh, ang chu. Tui, tui, tui. Pathen la cha ho, na dam thei na dei te, hepa na dam na dei ta. Nge, ka dam dei ta. Dam na dei ta. Oh he, go la hon hai to me dia gu kin oh he. Sa. Two, three things what I personally felt I should be focusing on, Chairman. One is the, you know, 2.0 which we started the journey during previous chairman.